Nimla sahil ch'oolejil chiru li hoonal anaqwan. Ink'ab'a' a'an aj Avelino Ch'ub'kaal, nakintz'aqonk chi k'anjelak sa' li molam Maíz de Vida, li xmolamil yu'am ixim chanko re chi kamini sa' qaatinob'aal, pe'yaal o rix ximul qayu'am ajwi' naru naqaye chi kama'an. Naab'al li kok' na'leb' yooko xxokinkil chiru li hoonal anaqwan wanko rik'in qawa' Eduardo. Wank jun qapatz'om aawe naq anihat laa'at? Ani laa'in? Laa'in jun aj q'eqchi', ab'anan moko naweek'a ta wi' aj q'eqchi' injunesal lin aj mayab'. Laa'in jun naqaye alon jun jun ral ch'och', jun aj ral ch'och', ab'anan naweek'a wi' lin ch'ol winqin. A'an ninye aawe mare jwal wi'chik naab'al xteram naq ninyo'k wib' ke'wan Sa naweek'a xk'ihal chi jo'kan. Jo'kan, jo'kan, jo'kan. Chi sa' li qayu'am wan sut naq naqataw qib' rik'in li qametz'ew, rik'in li qapool, qachahimal. Pe'yaal, ch'olch'o chiwu naq laa'at nakanaw xyaalalil k'iru naraj xyeeb'al li matk' sa' xyu'am aj q'eqchi', pe'yaal o malaj sa' qateepal jo' aj q'eqchi'. Jo' aawe qo'awlin nakawisi chaq li esil chi loq'laj matk' naq laa'in jwal nink'e xloq'al nink'e xwankil chi us xb'aan naq linyu'am laa'in xaqab'anb'il tz'aqal sa' xk'ab'a' jun li loq'laj matk' kiwil chaq mayer moko mayer ta jun roxk'aal chihab' aya jun roxk'aal chihab' naq kimatk'e roq chaq xukub' wi ru naq mare wiib' hoonal tana re re q'ela Naq kixk'ut kinmatk'ek kiniraatina moko kiwil ta ru ani ke'xyaab' xkux li wa'in jun loq'laj winq jomjom sa' xkux nimla winq nin jo' chaq xkub' chan we yookin chasik'b'al chan we xb'aan naq tinwaj tatxaaq tolaki' jun ermita arin chan we to'an naq kiwab'i a'an nawil k'ojk'ookin ru li warib' kinwakli kinixwaklesi k'ojk'e'aj wu k'ojk'ookin ru linch'aat naq kiweek'a. A'b'anan a'an 1980 laa'in kink'ul ink'anjel cho'q aj mayej aran chaq San Andrés Xecul Totonicapán. Lin maestro a'in a'an li kamenaq Luis Eusebio Saquic Chan xk'ab'a' ut li qana' ani qana' jun chik qana'chin a'an lix sum xk'ab'a' a'an qana' Juana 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 Kan Sajche' xk'ab'a'. Wiib'eb' a'an toj yo'yo li kamenaq a'an li qawa'chin. Qak'ul qak'anjel aran ch'ina naq Antonio Pop q'aal wi wi ooj wi chaq maani qochb'een qajunesal wulak tuqtu wa'leb' qak'ul chaq qak'anjel makach'ineb' laj mayej li cheekeb' li aran waqxaqib' b'atz' a'an sa' li kab'laju xb'e li octubre 12 de octubre de 1978 naqak'ul chaq a'an toj wi chihab' xk'ulb'al link'anjel a'an naq kinixb'oq wa' chaq xikub' naq kixk'ut li sa' inmatk' kixye we naq tinki'x ermita. Linyuwa' kamenaq naq Abelino xk'ab'a' wi', Abelino Pakay Chikin, a'an a'an li kiyehok we tento tsik'b'al jun li qasuul a'an naq matk' a'an jalan wi' moko yal tiikil matk' ta chan we. Ko'ok xsik'b'al maa'ani natawok re ink'a' naqataw. Yajun naq kichal li jun li xanil li xqana'chin li was Guillermo Pakay koxye we wank jun linna'chin laa'in chan xinseeraq'i re laamatk' chan. Ut ab'anan xye naq tatchalq rula'aninkil, taaraj rab'inkil tz'aqal aawik'in k'aru tz'aqal kawab'i chan xye li xk'ab'a' li tzuul xye aawe chan we. Jun domingo koowulak intaaqe qoyem li was aran rik'in qana'chin. Ab'anan naq kwil ru naq yooko chi wulak jun ch'ina b'ool maak'a' li b'e chi sek yookex xtik'inkil xk'inkil li b'e a'an li brecha xye re xch'olb'al aran. Aran maak'a' b'e, maak'a' b'e chi sek, ma wank ta li k'aleb'aal, ma wank ta li comunidad chi xk'ul, maak'a' ta k'iche' xqatz'aqal. Ut a'an naq naq kinwulak xb'een li ch'ina b'ool, kink'e reetal a'in naq kink'e reetal naq li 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 kiwil kiwil aran li loq'laj tzuul sa' xch'ool kinkanaak xb'aan naq li k'a'ru yookin rilb'al ru chi yo'yookil a'an tz'aqal tz'aqal kiwil sa' inmatk'. Ut laa'in arin wankin, arin wankin, ut a'an junpak'al tenamit wan chaq, maajun sutin chaq aran, moko ninnaw ta chaq. Kinmatk'e tz'aqal ru, chanchan junaq jalam-uuch tz'aqal tz'aqal. Sa' xtzol inch'ool inkanaak toj ink'a' kiwaj xyeeb'al toj xinwulak taq'a linqana'chin toj naq kinseeraq'i li kiwil aran. A'an kixye we qana'chin k'a' pe ru xk'ab'a' li loq'laj tzuul xamatk'e ru chan we. Wa' chaq xukub' chan we chin re. Ma jo'kan tz'aqal chan we, jo'kan chan, chaq xukub' chan we chan. A'an ajwi' li ninnaw ru laa'in chan we. Ut b'ar wan chaq a'an qana' Trin chaq na' Trin naqaye chaq re. Saq tkin li rismal, tz'aqal saq. Cheekel ixq us. Yaj chik julkjo ruk'ari ink'a' xnawakli. B'ar wan a'an chi re? A'an we was qakyal taawil chan we. Eh, la tik sa' xso ink'onkee na junajwa. Ut jun chik anan naq kimatk'ehan a'in ink'a' mare naq hoonal tana re mare 2:30 no. Naq kiwab'i lix yaab' xkux ki'el wik'in ki chanchan chanchan junaq junaq xq'ototil rik'in junaq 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 moko moko línea recta ta línea li li juch' li li Media luna. Chanchan jo'kan chanchan jo'kan kixkut chikini ondulado ya ondulado ko koxnaq sa' xb'een li rochoch li was Guillermo aran kox aran kox'oso'q li xyaab' xkux li qatzuutaq'a aran xyaab' xkux moko ninnaw ta k'aru xyaalal a'an a'an pe'na li xyaalal a'an naq rik'in pe'na wank tz'aqal xyaalalil b'ar taatawmanq li Qaawa' pero moko xqataw ta li rixaqil a'an kixk'am aran xnawb'al jo'kan naq naqanaw moqon chik li was a'an ke'chi'ik xna'aj aran ke'q'axon aran aran ke'chalen a'an aran xe'q'axon aran wankeb' li was wan chaq rixaqil xok'al roq ruq' qawa' xaq xukub' a'an a'an kinyal jo'kan naq lin nink'e xloq'al li matk' jun chik tinye jun chik li matk' wi' chik a'an kimatk'e ru jun jun qana'chin tzuutaq'a a'an neke'xye sa' ni sa' Caracol neke'xye re arin arin wan xk'at li xk'at li xk'at li instituto no re Emilio Rosales Ponce sa' Caracol chanke'k re Cerrito chanke'k re lin kinmatk'e ru chi kanan kinraatina wi' chik xye we laa'in li qana' xo'ot chan we laa'in qana' xo'ot chan li xo'ot ninkanaw a'an naq a'an li qana' li xo'ot a'an jun b'an pe' yaal jun li loq'laj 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 pim a'an moko maak'a' chik qik'in arin a'an li neke'xwa' li li kok'al neke'xye entonces a'an li qana' xo'ot laa'in qana' xo'ot chan we laa'in laa'in kolb'ilat inb'aan chan we chalen naq kawank sa' instituto chan we wankin chak'at laa'in chan we jo'kan maajun maajun laara xatz'eq chan we xatnume' chi junwaakaj jun sut najultik aawe chan we naq ke'ok sa' huelga aran sa' instituto chan laa'at jun xaqxo aawe chi aatinak sa' micrófono chan ut a'an maani ki'ilok aawe li komon tz'aptz'okeb' ru ut ke'isiik chan ut laa'at ink'a' kate'xtaw wank chak'at chan we. Ah, Chan ru ink'a' tinpaab' li loq'laj sutaq'a chan ut chan ru ink'a' tinpaab' li loq'laj matk' jo'kan. Jo'kan. Maajoq'e ninwisi sa' inch'ool a'an. Wilom. Ut moqon chik kink'e reetal naq a'an xo'ot li caracol naqaye re ko nakulik wankeb' lay li a'an li xoch naqaye re ut li xk'ab'a' li xoch xoch k'a li caracol pe' yaal ran qana' xo'ot a'an ajwi' xkomon rib' tz'aqal a' li xoch moko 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 q'eqchi' ta a'an. Chanchan naq k'ehol esil. Ali, k'aru xunaq aran, David? Wank arin? Wuli? Numsi junaq. Wankeb' kaahib' wik'in laa'in. Wank li wank li teelom, wank li wank li ixq. Awe' awe' xoch neke'xye re David. Pemech a'an kok' li David. Awe' xoch. Porque B'ar na'el chaq qak'aatin a'an? A'an moko maya ta, a'an li xochitl, xochitl, flor, utz'u'uj na'el a'an sa' náhuatl. Li xk'ab'a' we' sa' náhuatl wan, xochitl. A'an, a'an, jo'kan naq, jo'kan naq arin utz'u'uj naqaye re laa'o. Ut awe' we' lix reetalil li, li, li cero, li maak'a', maak'a' maajun. Jo'kan, jo'kan. A'an awe'. Jo'kan. Bueno, a'in, a'in xk'ab'a' li, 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 li laj tzuul a'an kimatk'e ru qana', lin qana' xo'ot chan we. Xochitl, xochitl, qana' xo'ot kixye sa' q'eqchi'. Jo'kan. Ok kinraatina. Jo'kan ninye k'a' naq ink'a' tinchan, ink'a' tinpaab'. Ninnaw laa'in naq chixjunil li komon namatk'ik. Ab'an ink'a' naxtaw ru k'iru naraj xyeeb'al li xmatk'. Chan raj ru re raj re roxloq'inkil a'an li qamatk', Eduardo? K'a' raj ru tento tb'aanu li komon, li winq, li ixq naq xmatk'ik? Xb'aan naq aajel ru, jo' xaye, xak'e reetal naq li loq'laj tzuultaq'a, qawa' Chaj Xukub', b'eyaal xoot, chixjunil a'an, b'eyaal li k'ateb'aal, li mayej, wan naq a'an sa' li matk' na'el. Chan raj ru naq te'xk'e reetal li komon, li saaj winq, li saaj ixq, malaj li komonil ajwi', qayehaq te'xk'e reetal naq li matk' oxloq'? Naq nink'a'uxla naq li sa' li qak'aleb'aalil toj toj wan chi us li qas qiitz'in neke'xpaab' li loq'laj matk', wan chi us moko moko ink'a' ta. Yal b'an qayehaq li naraj xyeeb'al laab'aanuhom, laapaab'aal. Qayehaq junaq naxpaab' li kristiaanil taawil, jalan jalanq naxk'ut rib' chiru. Pero li tqab'aanu laa'o aj mayab', tqatz'aama, patz'e'k naraj, wi ink'a' li qamat tento tqapatz', tqapatz' nak'ulun tiikal ru qik'in. Ninwaj ru rilb'al chan ke'wan laj maya, xe'toon aj mayab' junxilaj chaq, moko nak'utuk wik'in, naka'anmetz wik'in tz'aqal tz'aqal, pero naweek'a b'ayaq. Ab'anan li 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 jo' naxye chaq li qa li qa li kikawresink chaq qe Laurent San Andrés Xikul, a'an li qaloq li Cercés Kikchan, kixye tento teepatz' leematk' chan, tento teepatz' chan, tento teepatz' leereek'ob'aal chan, tento teepatz' li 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 patz'e'k a'an aatin wi' chik ih, tento naq yooqat chi aatinak chi rik'ineb' li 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 tzuultaq'a li qaxe' qatoonil chan, li qaxe' qatoon tento xpatz'b'al reheb' chan. A'an naq li matk' a'an nak'ulun chan wi taapatz'. Wi ink'a' taapatz' yal k'a'aq re ru tixk'ut rib' chawu chan. Ut naq wan naq xe'k'ulun naq kaxlan aatin te'ril, x'ok sa' qach'ool naab'al li naab'al paay ru xoo'e'xseb'esi, xooxuwak chaq qatenamit, xuwak xuwak chaq chi us. Jo'kan, laa'in nink'a'uxla naq tento tqab'oq qamuhel sa' komonil. Li b'oqok muhel nawan chi junjunqal pe'yaal, laa'in nink'oxla colectivo naru ajwi' li neke'xye sa' kaxlan aatin, nab'oqal qamuhel sa' komonil, ninb'aanuhan sa' mayej, ninb'aanu alin sa' mayej, naqab'oq qamuhel sa' komonil, jo' xuwajenaqo chaq chi us. A'an jo'kan li matk', mas xuwajenaqo ut li qamatk' rik'in a'an chanru wi wi maak'a' ink'a' jwal xuwajenaqat chi us, li matk' tiik ru na'al chawu. Wi xuwajenaqat chi us, li matk' najala ru, yalaq k'a'aq re ru tixk'ut rib' chawu. A'an a'an jun li xyaalil nintaw ru laa'in. A'an li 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 mayaj li li loq'laj matk' b'i' li loq'laj matk' chan ru te'xtaw ru li saaj chan laa'at, pues tento tento este xk'anjelankil ut ink'a' xpatz'b'al xpatz'b'al elajink chiru li tzuultaq'a, chiru li qapool qachahimal, chan ru tz'aqal tz'aqal a'an taak'ulunq ya. Wi naq wan naq xook'ulunk laj kaxlan winq re chaq España junxil, Wan wan li k'a'ru xe'xb'aanu chaq qe ut li qamatk' naxk'ut chiqu. Wi naq wan natawman junaq matk' qayehaq ut taamatk'e ru li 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 Cristo Jesús, li Jesús Nazareno, wanq xwan lix krus sa' yooq chi b'eek chiwu, seguro que kamk a'an. Ut a'an ch'olch'o naq na'el jo'kan. Li jun sut kimatk'e ru a'an junxil naq ak yookin chi mayejak ajwi'. Naq ak kinima xyajel li wanab', kamenaq chi naqwan junxil. Kinima xyajel, yoo chi b'eek procesion qaye re, yoo chi b'eek aran li Jesús Nazareno xkrus. Ut este, yookeb' chik qastz'iin chirix xtaaqenkil, ink'a' kintaaqe, kinkana chi chire b'e. Ut jun li jun li raxpom wan sa' wuq', jun libro raxpom wan sa' wuq', kink'ut chiru chi kini, ink'a' kikam li wanab'. Kikole', kicho'e', kikole'. Kintaaqe tanto xkoho. Sa' laa matk'. Li matk', li matk', li matk'. Pero a'an wan wan li jalan chik li na'leb' aj aj kaxlan chi sa' taawil, Makach'in amat jalan jalanq ru taawil. Moko chixjunil ta naqataw ru, wan ch'a'aj xtawb'al ru. Jo'kan. Pero junxil li laj mat naru xtz'ilb'al rix rik'in rik'in li calendario maya. Naqataw ru naq chixjunil li mayej, li nawom, li na'leb', li jo'k'ihal yoo xwotzb'al qe qawa' Eduardo, a'anan xkuutil li qayu'am laa'o laj q'eqchi'. Jo'kan naq us ta raj sa' rik'ineb' li saaj, li kok'al, pe'yaal te'xk'e raj reetal li jo'k'ihal yooko xsaaraq'inkil. Li saaraq'ik a'an ch'ina-us. Xjultikankil li qe a'an ch'ina-us. Us ta raj, yaal naq li komonil, li k'aleb'aal tixk'e reetal naq li qana'leb'aal laa'o aj q'eqchi' a'an ch'ina-us. Ch'olch'o naq wank chapcho li qayu'am rik'ineb' li loq'laj che'k'aham, rik'in li loq'laj na'ch'och', rik'in li loq'laj ha', yaal rik'ineb' li loq'laj xul, yaal tento te'qakol rix, tento te'qak'e xloq'al sa' qayu'am xb'aan naq wank xyu'ameb'. Jo'kan wa Eduardo, lin ninb'antioxi aawe, yaal mare jo'q'e chik toonume'q. Saq. Saq.